Quand tout s'effondre, le choc du vide, tu ne l'as peut-être pas vu venir, ou peut-être que si, mais pas comme ça, pas avec ce silence, ce froid, ce regard vide, et maintenant, il n'y a plus de nous, seulement toi, seul face à une maison trop grande, un lit trop vide, un cœur trop lourd. Il y a des séparations qui crient, d'autres qui s'effacent dans un murmure. Mais toutes, absolument toutes, laissent une faille. Et ce que personne ne te dit vraiment, c'est que la première chose qui s'effondre, ce n'est pas le couple, c'est toi. Tu te réveilles et il manque quelque chose, une présence, une routine, un message du matin, une odeur sur l'oreiller, un rentre bien, un tu me manques, un je t'aime devenu silence. Et dans ce silence, tu tombes. La séparation, ce n'est pas juste un événement, c'est un tremblement de terre intérieur, une perte de repère si violente qu'elle te fait douter de qui tu es vraiment. Tu regardes ton reflet et tu ne sais plus si cette personne, c'est encore toi, si ces mots résonnent en toi, mais un like. Peut-être qu'un autre homme, quelque part, a besoin d'entendre exactement cela. Et puis, il y a les questions. Pourquoi? Comment on en est arrivé là? Est-ce que j'ai tout gâché? Est-ce que c'est moi le problème? Tu revis chaque scène, tu cherches des signes que tu aurais dû voir. Tu te flagelles avec des souvenirs. Tu rembobines le film encore et encore en espérant trouver une scène que tu pourrais réécrire. Mais la réalité est têtue, elle reste, elle frappe, elle glace. Alors, tu fais ce que tu peux, tu t'accroches aux automatismes, faire le café, aller au travail, répondre ça va quand on te demande comment tu vas. Mais à l'intérieur, rien ne va. À l'intérieur, c'est le chaos. Et c'est là que commence ce voyage. Pas vers l'autre, pas vers le passé, mais vers toi. Ce que tu vis n'est pas une faiblesse, c'est une tempête. Et tu es encore debout. Tu crois que tu es en train de perdre quelque chose. Mais peut-être, tu es en train de te retrouver. Le silence après l'amour. Vivre dans l'échoïle, il y a un silence après la séparation qui ne ressemble à aucun autre. Ce n'est pas le silence paisible d'un matin calme, ni le silence complice de deux regards qui se comprennent sans mots. C'est un silence qui hurle, un silence qui pèse sur les épaules, un silence qui fait mal. Tu rentres chez toi et tout est là, mais tout est vide. Les murs sont les mêmes, mais l'ambiance a changé. Chaque pièce garde un souvenir, une odeur, un bruit fantôme, le son d'un rire, le grincement d'une porte, le clic de la clé dans la serrure qui n'arrive plus. Et toi, tu restes là, seul, avec ces fantômes, avec ces objets qui semblent te regarder, te rappeler. Tu passes devant la tasse préférée de l'autre. Tu ouvres un tiroir et une photo t'échappe entre les doigts. Tu fermes vite, trop vite, comme si fermer ce tiroir allait fermer aussi ta douleur. Mais elle reste. Les soirs sont les pires. Tu croyais que tu allais aimer ce moment de tranquillité, mais cette tranquillité devient solitude, et cette solitude devient vertige. Tu parles parfois à voix haute.
Tu dis des phrases à personne. Tu envoies un message que tu effaces avant d'appuyer sur « Envoyer ». Tu regardes ton téléphone en espérant un « Salut », un « Tu vas bien », mais il ne vibre pas. Et dans ce silence, tu t'écoutes penser. Et ce que tu entends n'est pas joli. Des reproches, des regrets, des j'aurais dû et des si seulement. Des larmes qui tombent en silence parce que tu ne veux pas que quelqu'un sache. Parce que tu veux avoir l'air fort. Mais la vérité, c'est que tu es brisé. Et c'est normal, ce n'est pas une faiblesse de souffrir. C'est une preuve que tu as aimé, que tu as investi ton cœur, ton temps, ton espoir. Et peut-être que ce silence n'est pas là pour te punir. Peut-être qu'il est là pour t'obliger à t'écouter. Enfin, pas les autres, pas les voix autour de toi. Ce silence, il fait mal, oui. Mais parfois, dans le silence, on entend des vérités qu'on fuyait. Si ce que je dis résonne déjà en toi, pense à laisser un like. C'est juste une façon de dire « Moi aussi, je ressens ça ». Et si tu ressens ce vide, si tu vis ce silence, sache que tu n'es pas seul. D'autres cœurs battent encore, malgré les fissures, et le tien aussi, même brisé, il bat encore. Quand la routine s'effondre, apprendre à respirer autrement. Avant, il y avait un rythme, un café à 2, un message à midi, un film le soir, un « Tu rentres à quelle heure ?» un « Tu veux manger quoi ce soir ?» Un quotidien simple, parfois ennuyeux, mais rassurant. Et maintenant, il n'y a plus rien. Le matin, c'est toi qui te réveilles, seul et personne ne t'embrasse sur le front. Personne ne t'attend dans la salle de bain. Le silence t'accompagne du lever au coucher. La routine, c'est ce qui faisait tenir. Même quand l'amour battait moins fort, elle t'offrait une forme de sécurité. Maintenant qu'elle s'est effondrée, tu te retrouves à flotter, à marcher dans ta propre vie sans savoir vraiment où aller. Il n'y a plus d'horaire précis, plus d'habitude à partager, plus de repères pour organiser ton monde intérieur. Et alors, chaque geste devient lourd. Préparer à manger. Pour qui faire les courses? Pourquoi sortir? Pourquoi faire? Tu as l'impression d'être devenu et inutile, comme si ton rôle avait disparu avec l'autre. Comme si tu n'étais plus personne sans la fonction aimer. Mais tu sais quoi? Tu es toujours là, même sans l'autre, même sans la routine. Ce n'est pas facile, non, c'est même brutal. Mais c'est dans ce chaos que renaît la possibilité de te redéfinir. Tu peux créer de nouvelles routines, pas pour combler un vide, mais pour te nourrir. Pas pour faire plaisir à quelqu'un, mais pour honorer ce que tu es. Prépare-toi un bon petit déjeuner, même seul, et choisis un livre, marche sans but précis, réapprends à t'écouter, à t'inventer. Tu n'as pas perdu la vie, tu as perdu une structure. Mais cette structure, tu peux la reconstruire autrement. Et si chaque jour te semble long, rappelle-toi que le temps n'est pas ton ennemi, il est l'espace dans lequel tu vas guérir. Tu n'as pas à aller vite, tu as juste à avancer, un pas après l'autre, un souffle après l'autre. Et ce vide dans la routine, il peut devenir un espace sacré, un espace pour toi, rien que pour toi. Le tumulte intérieur, entre colère, culpabilité et manque,
Tu pensais que la douleur allait suivre un ordre, un peu comme les étapes qu'on lit dans les livres: choc, déni, tristesse, acceptation. Mais non, ce n'est pas linéaire, c'est un ouragan. Un jour tu pleures, le lendemain tu es en colère, le jour suivant tu ne ressens plus rien. Juste un grand vide, et puis soudain, un simple mot, une chanson, un souvenir. Et tout recommence. C'est épuisant, cette instabilité. C'est comme si ton cœur refusait de se stabiliser, comme si chaque émotion se battait pour avoir la place principale. Et toi, au milieu, tu ne sais plus comment tenir debout. Tu ressens de la colère contre l'autre, contre toi-même, contre le monde entier parfois. Tu te dis que ce n'est pas juste. Tu repenses à toutes les fois où tu t'es tu, où tu as donné, où tu as espéré, et tu te demandes pourquoi ça n'a pas suffi. Tu ressens aussi de la culpabilité. Tu rejoues les scènes. Tu repenses à ce que tu aurais pu dire autrement, à ce que tu aurais dû voir, faire, comprendre. Tu portes un poids qui ne t'appartient pas entièrement, mais tu le portes quand même. Et puis, il y a le manque. Pas juste le manque du corps, de la présence, des habitudes, le manque du nous, le manque de cette version de toi que tu étais avec l'autre, le manque de ce regard qui te reconnaissait. Tu essaies de rationaliser, mais le cœur ne suit pas. Tu te dis que ça devait arriver, que c'était mieux ainsi, mais une partie de toi ne veut pas lâcher. Une partie de toi espère encore, en secret, et c'est normal. Tu es humain, et l'amour ne s'éteint pas avec une rupture. Il s'effiloche, il s'effondre, mais il continue de brûler quelque part. Alors laisse-toi ressentir. Tu n'as pas à être fort tout de suite. Tu n'as pas à comprendre tout maintenant. Tu as le droit d'être en colère. Tu as le droit de douter. Tu as le droit de ne pas savoir comment faire. Et tu as surtout le droit de ne pas te juger pour ça. Ce tumulte intérieur, aussi désordonné soit-il, fait partie du processus. Ce n'est pas un échec, c'est une traversée. Et même dans la tempête, tu avances. Même si tu ne le vois pas encore, tu guéris. Lentement, par couches, par larmes, par silence. Et un jour, cette colère se calmera. Cette culpabilité s'allégera. Et ce manque deviendra un souvenir. Non pas pour t'enfermer dans le passé, mais pour te rappeler que tu as aimé, que tu as vécu et que tu peux recommencer. La solitude. Cette pièce que l'on apprend à habiter il y a une différence entre être seul et se sentir seul. Après une séparation, c'est souvent les deux à la fois. Tu te retrouves physiquement seul, oui, mais surtout, tu te sens abandonné, intérieurement. Comme si quelque chose en toi avait été laissé sur le bord du chemin. La solitude, au début, ressemble à une punition, une sorte de vide injuste, un écho permanent de ce qui n'est plus. Tu regardes, autour de toi, et tu n'as personne à qui dire « Regarde ça, viens voir, écoute ce que j'ai à dire ». Même les petites choses perdent leur goût. Tu te rends compte que tu ne sais plus vraiment ce que tu aimes faire. Parce que tu faisais tout à deux. Même les silences étaient partagés. Maintenant,
Ils sont pesants, profonds, froids. Tu as peur de cette solitude parce qu'elle te confronte à toi-même, sans filtre, sans distraction, sans l'amour de l'autre pour t'éloigner de toi. Mais peut-être que cette peur cache une vérité. Peut-être que cette solitude n'est pas un ennemi. Peut-être qu'elle est une invitation. Car dans ce silence, dans cette chambre vide, dans ces longues soirées, il y a une voix qui commence à émerger, la tienne, celle que tu avais mise de côté, celle que tu avais oubliée en te perdant dans l'autre, celle qui sait ce dont tu as besoin, mais que tu n'écoutais plus. Redécouvrir cette voix, c'est un acte de courage, pas de précipitation, juste un petit geste à la fois. Prends un carnet, écris ce que tu ressens. Écoute une musique que tu aimes, sans te demander si l'autre l'aimait aussi. Va marcher. Respire. Regarde le ciel sans penser à autre chose que le ciel. Il n'y a pas de mode d'emploi. Seulement une présence. La tienne. Tu n'as pas besoin de remplir chaque minute de ta journée. Tu n'as pas besoin de fuir la solitude. Tu peux, doucement, apprendre à l'habiter. Et un jour, tu te rendras compte que cette solitude n'est plus aussi menaçante, qu'elle est devenue un espace de paix, un lieu où tu peux te reposer, un lieu où tu peux te retrouver. Et dans ce lieu intérieur, tu commenceras à sentir quelque chose de nouveau, une forme de tendresse pour toi, pour ton parcours, pour tes cicatrices. Et si tu regardes bien, tu verras que tu n'es jamais vraiment seul, parce que tant que tu es là, présent à toi-même, il y a un lien sacré, un lien que personne ne peut briser, celui entre toi et toi. Ces rêves qu'on a laissés derrière, et s'il était temps de les retrouver? Quand on aime, on s'oublie parfois, pas par faiblesse, par amour, par envie de faire fonctionner les choses, de construire à deux, de prioriser nous au lieu de je. Et sans s'en rendre compte, on laisse de côté des morceaux de soi, des envies, des projets, des passions, des rêves. Tu avais peut-être envie d'écrire, de voyager, de chanter, de recommencer une formation, de déménager dans un endroit où tu te sentais vivant, mais tu as mis tout ça en pause, par peur, par compromis, par amour. Et aujourd'hui que la relation s'est éteinte, ces rêves sont toujours là. Silencieux, oui, mais pas morts. Ils attendent, ils t'attendent, au milieu de la douleur, de la confusion, de l'épuisement. Il y a cette étincelle, petite, fragile, mais réelle. C'est ton feu intérieur, celui qui ne demande qu'une chose, revivre. Ce n'est pas trahir ton passé que de penser à l'avenir. Ce n'est pas renier l'amour que tu as vécu que d'avoir de nouveaux désirs. C'est reconnaître que tu es encore en vie et que cette vie mérite d'être habitée pleinement. Tu n'as pas besoin de tout relancer d'un coup. Commence petit, un carnet d'idées, un appel, une recherche, un pas, et surtout, n'attends pas d'être guéri, pour recommencer à rêver. C'est en rêvant qu'on guérit aussi. Souviens-toi de ce qui te faisait vibrer, de ce que tu faisais quand tu perdais la notion du temps.
de ce qui te rendait fier de toi-même, de ce que tu regardais avec des étoiles dans les yeux. Ce ne sont pas des caprices, ce sont des messages, des portes d'entrée vers ta reconstruction. Si tu veux continuer ce chemin avec moi, abonne-toi, ce n'est pas un canal, c'est un refuge. Et ici, dans ce refuge, tu as le droit de rêver à nouveau. Tu as le droit d'avoir peur. Tu as le droit de tomber et de recommencer. Mais surtout, tu as le droit de croire que ce que tu portes en toi a encore sa place dans ce monde. Ce n'est pas parce que quelque chose s'est terminé que tout est fini. Parfois, une fin, c'est le début d'un rêve oublié qui revient frapper à ta porte. Se pardonner, la bataille la plus silencieuse. Parmi toutes les douleurs après une séparation, il y en a une qu'on évoque peu, et pourtant, elle est là, constante, sourde, invisible, la difficulté de se pardonner. Tu t'en veux pour ce que tu as dit, pour ce que tu n'as pas dit, pour être resté trop longtemps ou pour être parti trop tôt, pour avoir trop aimé ou pas assez. Tu t'en veux d'avoir été, toi, simplement. Et cette voix intérieure, tu la connais bien, celle qui murmure « tu n'as pas fait assez » ou pire, « tu n'étais pas assez », elle te suit partout. Dans le lit, dans la douche, dans le regard que tu poses sur toi, dans le miroir. Elle juge, elle compare, elle accuse, elle ne te laisse aucun répit. Mais laisse-moi te dire une vérité. Tu as fait ce que tu pouvais avec ce que tu avais au moment où tu l'as fait. Personne ne t'a donné le mode d'emploi. Aimer, c'est improviser chaque jour, c'est tomber, se relever, essayer, échouer, recommencer. Et parfois, malgré tout. L'amour du monde, ça ne suffit pas. Alors pourquoi continuer à te punir ? Pourquoi rester prisonnier d'un passé que tu ne peux pas changer ? Tu ne peux pas revenir en arrière. Mais tu peux, maintenant, choisir de te traiter avec douceur. Se pardonner, ce n'est pas oublier. Ce n'est pas nier ce qui s'est passé. C'est reconnaître ton humanité. C'est poser un regard tendre sur tes failles. Regarde-toi comme tu regarderais un ami cher. Que lui dirais-tu s'il, elle, vivait la même chose? Tu ne l'enfoncerais pas, tu lui prendrais la main, tu lui dirais « Tu as le droit de te tromper, tu as le droit de recommencer. » Alors pourquoi ne pas te le dire à toi aussi? La blessure ne se referme pas plus vite parce qu'on se juge, elle, guérit quand on commence à poser dessus des gestes d'amour, même petits, même tremblants. Parle-toi autrement, prends soin de toi, non pas parce que tu dois être fort, mais parce que tu mérites d'aller mieux. Tu n'es pas la somme de tes erreurs. Tu es bien plus que ça. Tu es ta capacité à aimer, à espérer, à te relever. Et un jour, tu te regarderas avec bienveillance, sans honte, sans rancune, juste avec paix. Et ce jour-là, tu comprendras que le pardon n'était pas un cadeau pour l'autre. C'était une délivrance pour toi. Laisser le passé derrière soi, un acte de courage silencieux. Il y a une part de toi qui s'accroche encore, pas parce que tu es faible, mais parce que ce que tu as vécu comptait, parce que tu as aimé
sincèrement et qu'on ne tourne pas la page d'un livre qu'on a lu avec le cœur aussi facilement. Tu regardes parfois les anciens messages, tu retournes sur d'anciennes photos, tu revis certains moments dans ta tête, encore et encore, en te demandant « et si on avait essayé autrement, et si j'avais compris avant, et si ça pouvait encore s'arranger ?» Mais à force de regarder en arrière, tu t'éloignes du chemin devant toi. Et ce chemin, même flou, même effrayant, t'appelle, laisser. Le passé derrière soi, ce n'est pas tout effacer. Ce n'est pas prétendre que ça n'a jamais existé. C'est honorer ce qui a été. Et accepter que c'est terminé, c'est dire « oui, j'ai aimé. Oui, j'ai souffert. Oui, j'ai fait de mon mieux. Et maintenant, je choisis d'avancer. » Avancer ne veut pas dire ne plus pleurer. Avancer, c'est pleurer. Mais continuer, c'est avoir encore mal. Mais choisir la lumière malgré tout. C'est enlever doucement les chaînes que le passé a posées sur tes poignets. C'est regarder la blessure, non plus comme une condamnation, mais comme une trace de ta capacité à aimer. Ce ne sera pas un jour précis. Ce ne sera pas une grande déclaration. Ce sera une suite de petits gestes. Supprimer un message. Changer la disposition d'une pièce. Arrêter de revenir sur ce profil et s'autoriser à rêver d'autre chose. Chaque petit geste sera un pas vers ta libération et peu à peu, tu sentiras l'espace intérieur se dégager. Tu respireras mieux. Ton corps sera moins lourd. Ton cœur un peu moins serré. Tu n'es pas obligé d'oublier. Tu as juste à te rappeler que ce n'est plus ton présent et que ton futur mérite toute ton attention. Tu es encore vivant et la vie ne t'attend pas derrière. Elle est devant, fragile, incertaine, mais pleine de possibilités. Et si tu doutes encore, écoute ceci. Tu n'as pas été laissé pour compte. Tu es en transition. Et ce que tu vis maintenant te prépare à un renouveau que seul toi peux écrire. Se retrouver soi-même, la plus belle des reconstructions. Il y a un moment, après la séparation, où tu réalises quelque chose de troublant. Tu ne sais plus vraiment qui tu es. Tu as été le partenaire de quelqu'un. Tu as été dans un nous pendant si longtemps que le je s'est effacé peu à peu, presque sans faire de bruit. Et maintenant que ce nous n'existe plus, tu cherches. Tu cherches dans les souvenirs, dans tes habitudes, dans tes silences. Mais qui es-tu sans l'autre? Qu'est-ce que tu aimes vraiment? Qu'est-ce qui t'émeut, te fait vibrer, te met en colère? Tu redécouvres tout, comme si tu devais te rencontrer pour la première fois. Et c'est vertigineux, mais c'est aussi magnifique. Car se retrouver, c'est comme fouiller dans une vieille malle, oubliée au fond de soi. On y trouve des blessures, oui, mais aussi des trésors, des parties de toi que tu avais rangées, abandonnées ou même niées. La façon dont tu ris quand tu es vraiment toi. Cette curiosité qui te poussait à apprendre 1000 choses. Cette créativité que tu croyais avoir perdue. Cette force douce cachée sous tes doutes. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Aujourd'hui, tu n'as pas à te réinventer du jour au lendemain. Tu peux juste t'accueillir, comme on accueille un ami longtemps perdu de vue. Essaie, écris ce que tu ressens.
Parle à voix haute quand tu es seul. Mets une musique et danse même mal, juste pour toi, ose dire non. Ose dire oui, essaie de nouvelles choses, sans attendre d'y être bon. Tu n'es pas une moitié. Tu es un être entier, même avec tes morceaux manquants. Et c'est en rassemblant ces morceaux, avec patience, avec tendresse, que tu vas découvrir une version de toi plus authentique, plus libre, plus vraie. Ce chemin vers toi n'est pas égoïste, c'est une nécessité. Parce que c'est en t'aimant, en te respectant, en t'honorant, que tu seras capable d'aimer à nouveau un jour, différemment, mieux, plus sainement, et même si personne ne voit ce que tu vis, même si tu fais tout ça dans le silence de ton quotidien, c'est une œuvre sacrée, c'est ta reconstruction. Et elle mérite d'être célébrée à chaque pas, à chaque respiration, à chaque larme et à chaque sourire qui revient. Et maintenant, la lumière au bout du chemin, tu es arrivé. Jusqu'ici, tu as écouté, tu as ressenti, tu as traversé chaque mot. Et peut-être, juste peut-être, quelque chose en toi a bougé. La séparation t'a blessé et oui, elle t'a brisé par endroits. Mais elle ne t'a pas détruit, elle t'a forcé à regarder à l'intérieur, à ralentir, à ressentir, à guérir. Ce n'est pas un chemin facile. Il y a des jours où tu recules, d'autres où tu fais semblant d'aller bien. Et parfois, tu ris au milieu des larmes. Parce que c'est ça, la reconstruction. C'est flou, c'est fragile, mais c'est vrai. Tu ne dois rien prouver à personne, pas même à toi. Tu as juste à être là, présent, vivant, un jour à la fois. Et si tu as peur de ne jamais aimer à nouveau, rappelle-toi ceci, l'amour ne disparaît pas, il change, il mûrit, il revient autrement, mais avant tout, il commence par toi. Ton cœur mérite la douceur, ton âme mérite la paix, et ton avenir mérite d'être écrit à l'encre de ton propre choix. Peut-être que tu n'as pas toutes les réponses, mais tu as quelque chose de précieux, le courage d'avoir ressenti, le courage d'avoir traversé, le courage d'avoir écouté ce message jusqu'au bout, et ce courage-là, c'est déjà une renaissance. Alors même si c'est lent, même si c'est discret, continue. Reste fidèle à cette part de toi qui veut guérir, qui veut se reconstruire, qui veut aimer à nouveau la vie, les autres, et surtout toi-même. Si tu veux continuer ce chemin avec moi, abonne-toi. Ce n'est pas un canal, c'est un refuge. Et ici, dans ce refuge, tu es là, bienvenue, exactement comme tu es, blessé, en reconstruction, en chemin. Parce qu'on n'a pas besoin d'être guéri pour mériter l'amour. On a juste besoin d'être sincère. Et si ce message t'a touché, alors n'oublie pas, tu n'es pas seul. Et tout ira bien, un jour après l'autre.